Balatan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 8 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, lampas na sa 129,000 na bakuna kontra sa COVID-19 ang naresibi kan DOH Bicol. Mga kaiba sa A4 priority group sa bakuna dapat magpalista na. Likurban ipagbabawal sa mga barangay fiesta sa Santo Domingo, Albay. Pangaturugan na maging root crop capital ang tercer distrito Canalbay, madali nang marealisar. Sa lado national, herd immunity pwedeng makamtan sa NCR sa Nobyembre. Kaso kan COVID-19, nagbaba na. Malacanang nagpaimutik na smuggled vaccine ang itinudok kay Duterte. Pagiging heroe ni Duque, kinontestar. Sa ibang nasyon, 15 katawagadan sa pagrampag nin overpass sa Mexico City. Sa lato ng Karawat, Pinay fencer matutok sa 2024 Paris Olympics. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sinabi ni Dr. Lulu Ramos kan DOH Regional Office 5 na maabot na sa 129,700 na bakuna kontra sa COVID-19 ang naresebi kan Kabikolan, kasabay na digdi ang nasa 72,200 na Sinovac vaccine. Sa iyong sinabi na nasa 41,017 katao naman o nasa 66% ang nabakunahan. Idinugang pa ni Ramos na sa nasabing bilang 38,500 ang natauan ng primerong dose asin 24,000 ang natauanan ng ikadawang dose. Sinabi niya na ang 129,700 tama na para sa A1 priority group o mga healthcare workers frontliners. Sa ibang lado, ang total na nakarestro para magpabakuna nasa 110,800 Gs. Mantang ang natatada para naman sa A2 o senior citizens as in A3 o may mga comorbidities. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Nangapudan si DOH Bicol Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Coordinator Dr. Lulu Ramos sa mga nasa A4 priority groups kay ba naman ang media na magparehistro na sa inang mga health centers tangani mabakunahan na in kaso magabot ang mga bakunang nakatagama para sa inda. Sa ibong nalado, nasa 226,894 na mga senior citizens ang nagparehistro naman sa inang health center as in vaccination sites. Sayang ipinaliwanag na dayman basta pwedeng matudukan ng bakuna ang mga ini dahil anta base sa indang datos ang mga maedad na asin may comorbidities kadaklan nagkakaigwanin mas seryosong simptomas kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Uminabot na sa 52% o katumbas ng 37,408 na mga Bicolanong medical workers ang nabakunahan kan primerong dose kan bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Dr. Rita May Angbon, COVID-19 Vaccine Program Coordinator kan Department of Health Bicol,
na nasabing bilang kan mga nabakunahan konsideradong nasa A1 o kaya priority group. Maabot man sa 6,000 digdi ang nabakunahan kan ikaduwang dose. Mantang matriyumpong naitransportar na ang 6,540 doses nin coronavac vaccine alis sa storage facility kan Department of Health Bicol pasiring sa Catanduanes Provincial Health Office. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang pagbabakuna sa mga frontline workers sa mga iba-ibang probinsya kan Kabicolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tinaawan ni linaw kan sangguniang panlalawigan sekretariat na daimanin positibong kaso ng COVID-19 sa indang opisina. Sirang sinabi na kaya ipinairaram sa disinfection ang sinang opisina pati na ang session hall tagani makasiguro na libre ini sa anuman na virus matang susog manini sa orden ni Vice Gobernador Grex Lagman. Hindi nagdagpaman kan SP Secretariat na inisagod sa Mayo 7 matang ang regular na sesyon kan Hunta Probinsyal magpapadago sa masunod na simana tangani matukar ang mga pendyenteng propwestong lakdang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Bawal ang pagtenda, pagbakal, pagpabakal, asin pag-inom nin alaks, asin iba pang nakakabuyong na inumon, asin paggamit nin mga videoke poon sa Mayo 7 hasta 9 sa Barangay Fiesta kan Barangay Fidel Sortida, Mayo 14 asin 16 sa Barangay San Isidro, Mayo 20 hasta 22 sa Barangay Kawayan, Kalayukay, Mayo 24 hasta 26 sa Barangay Alimsog, Mayo 26 hasta 27 sa Barangay Lidong, Mayo 29 hasta 31 sa Barangay San Francisco, Mayo 30 hasta Hunyo 1 sa Barangay Salvacion, Mayo 31 hasta Hunyo 2 sa Barangay San Antonio Fidel Sortida, Hunyo 12 hasta 14 sa Barangay Kalayukay, Hunyo 26 hasta 28 sa Barangay Pandayan, asin Hunyo 29 hasta Hulyo 1 sa Barangay Buhatan. Ina napapalaman sa ipinaluwas na Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Advisory No. 8, Series of 2021 na pirmado ni Alcalde June Aguas can Santo Domingo. Basado sa nasabing abiso, maigot na i-implementar ang nasabing pagbabawal dalan sa mantinidong nasa Modified General Community Quarantine ang sa indang banwaan asin nagdadagdag pa ang kaso kan mga nagpapositibo sa COVID-19. Sigararay, nagpagarumduman ang alkalde sa mga Domingueño na magsunod sa nasa minimum health protocol araw kan pagsulog ng face mask, face shield asin imantinir ang 1 metrong distansya sa lambang saro. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kumpiyansa si Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na marirealizar ang sayang pangaturukan na maging root crop capital ang sayang distrito sa maabot na aldao. Inanapatunay ni Cabredo matapos na positibo ang naging kasimbagan kan mga hobenes, kababaehan asin magin ang mga kalalakihan sa sayang pangapunan na mag-imbolto sa sayang Taranuman Project. Sigun kay Cabredo, naugma siyang marahay dahil sa nahihiling niya ang kaugmahan asin paglaom sa mga residentes kan sayang distrito dahil sa igwasindanin mapagkukuaananin hanap buhay, siring man pagkaon sa araw-aldaw. Sa ngunya, nagtaong asigurasyon ng kongresista na padagos siyang magkukonseptualisar nin mga programa para makatabang sa mga paraoma sa iyang distrito. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng
Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 18-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ang nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian,
and 50% off sa Salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May
love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Pinahimutikan kan Malacanang na si Presidente Rodrigo Duterte naggamit nin smuggled illegal COVID-19 vaccine na dai pa man natatawan nin permiso para sa emergency use sa Pilipinas. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang bakuna hali sa Chinese firm na Sinopharm na sakop kan compassionate use. Idinugan pa man niya na ang Presidential Security Group na tauan in compassionate use license nin 10,000 sa Sinopharm shots asin bilang Commander-in-Chief kan Forces Armadas kan Pilipinas dapat na makinabang man ang Presidente sa sharing na bakuna. Mantinidong pababa ang bilang kan kaso ng COVID-19 sa nasyon, napisar kan pagturos kan quarantine restrictions sa NCR Plus bubble. Sigun kay Professor Guido David kan Octa Research, posibleng mamatean ang epekto kan Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ Flex sa mga masunod pang semana. Sinabi ni David na marereparo na ang downward trend sa bilang kan kaso, alagad ay paman ini masasabing stable dahil nagkaperang local government units pa ang paiba-iba o dai nagbababa ang COVID-19 cases. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na siya naugmanin marahay na apurun siya ni Presidente Rodrigo Duterte bilang hero sa panahon ng COVID-19 pandemic, alagad ang onra dapat mapaduman sa mga healthcare workers as in economic frontliners. Sa sinabi na udok sa pusong inaako niya ang pahayag kan Presidente, alagad ang dapat na saluduhan iyo ang mga health workers as in economic frontliners dalanta sa tibay kan mga ini na mailigtas ang buhay kan mga tawo. Ididugang pa ni Duque na siya nagdalaom na inspirado manggiraray ang mga health workers as in economic frontliners sa saindang trabaho. Sa ibong nalado, kontra nagkaperang senador sa pag-apod ni Presidente Rodrigo Duterte kay Secretary Francisco Duque III bilang herwe dahil sa magayon na pagsimbag sa COVID-19 pandemic. Sigun kay Senate President Tito Soto III, na opinyon ito kang Presidente, alagad para sa iya, mga frontliners ang tunay na mga bayani. Sinabi man ni Senador Sherwin Gatchalian na may iba pa na may kukonsiderar na herwe na may epektibong ambag sa COVID-19 response kan gobyerno dahil team effort asin bako gibos na nakan sarong persona ang pagsimbag sa pandemya. Kaya ban sa mga pig-unang bita ni Gatchalian, sina Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez, Task Force Deputy Chief Implementer Vince Dizon, asin gabos na medical frontliners. Direktahan man na sinabi ni Senador Kiko Pangilinan na si Presidente Duterte sana ang nagtutubod sa pagiging excellent asin pagiging hero ni Duque dahil sa good COVID response. Ang Bareta Alas sa ibang nasyon. Gadaan ang 15 katawo, mantang 70 ang nalugadan sa pagrampaw kan sarong overpass sa Mexico City. Nangyari ang insidente kung saan nadamay ang sarong subway train, lunad ang mga biktima. Sigun kay Mexico City Mayor Claudia Sheinbaum na may lunadan pang naipit sa rarong kan overpass, pero para mientras nindang sinuspindir ang rescue operation dalanta unstable asin nagyugo ang subway. Sigun sa iya, pigalat pa man kan emergency service crew ang pag-abot kan crane bago ipadagos ang paghanap sa mga survivors. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Bareta sa lado ng sports, matapos magpalyar na makakuha ng tiket sa Tokyo Olympics, ang Pinay fencer sa
Sam Katantan, may plano pa sa 2024 Paris Olympics. Si Katantan, scholar sa Penn State University, nagkulang sa senior women's fall event sa Asia Oceania Olympic Qualification Tournament sa Uzbekistan kung saan bronze medal sa naanakuha niya. Siyang sinabi na siya namumundo na dahil na kasabay sa Tokyo Olympics alagad dahil man siya nawawaran nin paglaom. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Naagaw na kan Colombia sa Pilipinas ang world record para sa pinakamagabat na mangga sa enterong kinaban. Duang Colombian farmers nakapagpatalubo nin manggang may gabat na 9.36 pounds o libras o kaya sobra 4 na kilo. Sinda German Orlando Novoa Barrera asin Reyna Maria Marroquin nagpatubo sa mangga sa sendang sariling farm sa Buyaca, Guayata. Sigun sa duwa, aram nindang magiging magabat ang mangga dahil riparong marahay ang dakula kini kumpara sa mga kasabay kining bunga. Anaki ni Barrera ang nagtaon nin ideya sa senda para ipaisa sa Guinness ang sendang ibang klaseng mangga matapos na rekomendar na pisaron ini matapos na po doon. Tama ang sendang naging desisyon dalang tanako akan sendang 9.36 pounds na mangga ang titulo kan world's heaviest hali sa 7.57 pounds na mangga na hali sa Pilipinas kan 2009. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Sa edad na 75 anyos, nagpaaram na sa kinaabanan Batikanong entertainment columnist na si Ricky Lo. Sa paagi nin Facebook page, sinabi na si Lo nagadan kasuhapon, mantang di man sinabi ko na no ang kausa kan pagkagadan kay ni o anuman na detalyes. Siya naging popular sa dekada ng fanfare column sa Philippine Star, asin saro sa mga respetadong journalist sa showbiz circles. Bareta, salado ning saludo magkita sa news base si Mardila. Markamen. O galiho ng positibo asin mantineron ang healthy lifestyle. Ina makusog na abiso ka mga health experts bilang pagkataman sa salud sa panahon ng COVID-19 pandemic. Yan ang sinabi na mag-ehersisyo, kumaunin tama asin magkaturog, nin sufisyente. Katabang mga ng pagpangadji, pag-meditate asin iba pang libangan. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardila, Daingiba. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-ara kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, asin Ramir Tanay sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sinubagantabay. Happy Fiesta sa mga barangay na may fiesta ngunyan na aldaw. Good morning kay Reverend Father Dave Thomas Ramoso kan St. Raphael, and good morning man kay Manay Susan and Ricky and Manoy Jess kan St. Rap. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Sangobion.